uyangistana tananana. Oh, okay. Isikalo sikapho risikalo. Isikalo sikapho esikanandi sana. Oh, okay. Isikalo sikaTebuko. Okay. Isikalo sikaTebuko. Sorry guys. Oh, okay guys. After echilo ke ba uyangistana kanjani uthi fuck kwaba bantu, like it's like unyela umthunzi apho uzophinda ubuye ufuna uhlala khona, okanye uchamele emanzini angizophinda ufuna uwasela kwakhona. So after loo nto echilo ulantuka uyangistana wabuya uTebuko esithi ubana these upcoming artists bayalala namaphorisa, umaphorisa uyalala nabo phi enduthi, allegedly guys kutsho umfana. So after that abantu bambhesha uyangistana, bambheshela ne-accent yakhe uhlobo bethetha ngalo phaya kulaa video. Ndiyamazi mos uyangistana unayi-history yelantuka ye-hip hop. So after loo nto etshilo laa mfana baninzi abantu abaye waba-expose